Jadi dia bang dok kakak tutu ison rodohami sian paribammu tidak rapi tama kalas son di pertikyan no. Ison matutu pertikyan na pasaton na perbuan ni holong nami. Di nama ngurubi hamu su bulun nami. Di napasahaton tupak kami tuhamuna pariban nami abang niba dok kakak niba diso. Otik susah dia penon pinasahat niat ka hami saluna ka paribammu. Adong do hata tituan nama dok titin na tinopa, golang do pangaraho na. Otik sa dia penon na pinasahat nami pangarupian nami. Tuhamu abang nami do kakak nami son, sa tuhat naman namang gogi pasupasuna. Naksongon itu tu di anak nami, nasongon ni parumen nami. Amang, dipertikyan na tutu nung majalo pasu-pasu perbugasap ko. Dua hamu nagabisada. Na di pasada ni tuhatta tung nasobui sirangon ni Jolma. Ingot tamu hatan itu hatta. Jadi mahamu keluarga Sitiruon. Terlemobi huamang. Arong dope digicang musalak nai. Jalarong dope na diturun. Tunjukkan. Asatung bapak dohot oma marlas neroa. Saya marurak mau tu toru, marbulung mau tu gijang, mardaka mau tu siamon, jalan mardaka tu asatung adong dong amuna. Nalau pa itu iut, neneng pasatun itu hatta dupe tuamu. Asadak kani ari nang manapiak di tungaonan. Badammu nama tung nasujari sirang, todimu nama marsi gonggoman. Naksongone betul tu dia bang dok kakak di son. Pinatikon uzur ma tu topin itu apian. Tu dia tu abang dok kakak mengalak saya tu sima dapat persaulian. Asa-asa ni solo masa tu betian di tiga ras. Pasahaton nami perbuan ni holong nami tu hamuna. Saya sama tu panggabean satu paruh rasa. Amang perguru kecil nami. Ada manggabe Di pasahaton nami perbuan ni holong nami. Bedamang majo arang-arang deri. Kaburu ado na yang buruan. Oh, gabe manggabe. Arang-arang deri.